Newspaper la ya The Nation yalemba ndithu lero pa 15 August 2024 kuti chipani cha Democratic Progressive Party DPP chikufuna kupita ku khoti kukasuma kuti lamulo lokonza kuti aliyense amene akufuna kudzamvota nawo pa chisankho cha 2025 azikhala ndi chiphaso chaunzika ndi lamulo loyipa. Izi ndi ufulu wawo ngati chipani chifukwa choti kuno ku Malawi timakhala ndithu ndi malamulo athu akulu constitution amene amapatsa munthu mpata kuti atha kupita ku khoti kukasuma ngati lamulo akuliona kuti likumupsinja. Nde chipani cha DPP chatenga ndithu mphamvu zimenezi ndi kupita ku khoti kukasuma kuti ayi lamulo limene lili si lamulo labwino. Ndiye chodabwitsa nchakuti ku DPP komwekonso kuli chisankho ndithu chosankha tsiku la chipanichi kapena kuti convention imene ichitike pa 17 komanso pa 18 August 2024 ndipo kumeneko amenewa ndithu achipani cha DPP atulutsa chikalata chimene anena kuti aliyense amene akupita kumeneko ngati delegate ayenera kukaonetsa chiphaso chaunzika kapena akatenge umboni kuchokera ku bungwe ili lolemba anthu anzika dziko lino kapena kuti National Registration Bureau kuti atsimikize ngati iyeyo ndithu ndi nzika ya dziko la Malawi. Nde Agape Khombe akufunsa kuti tsono chipani cha DPP ngati akupita ku khoti kumakasuma kuti lamulo la national ID si lamulo labwino ndi chifukwa chani iwo omwewonso akuwafunsa anthu kuti azikapereka ziphaso zaunzika ngati afuna kukapanga nawo take part pa convention imene ichitike pa 17 komanso pa 18 August 2024. Tete khali modzi pa Manyasa Voice Box kuti timve kuti Agape Khombe akuti bwanji pa zaubwino wa ziphaso zaunzika kapena kuti national IDs komanso zimene akupanga achipani cha Democratic Progressive Party pano Manyasa Voice Box lero pa 15 August 2024. Hey, comrade, ndi nkhani itu yomvetsa chisoni kuti ukamaolenga newspaper ukupeza DPP ikufuna kupita ku khoti kukasumira bungwe la NRB, boma komanso Malawi Electoral Commission kuti pa chisankho chimene chikubwerachi asayike chiphaso chaunzika ngati chimodzi mwa zinthu zimene zikufunikira kugwiritsidwa ntchito mu nthawi ya chisankho mu 2025. Pa nthawi yomweyo mpamene mukupeza kuti DPP ikuuza anthu ake amene akupita ku convention kunena kuti opita kumeneko akhale ndi chiphaso chaunzika. Ngati alibe chiphaso chaunzika, munthu ameneyo akuyenera kukhala ndi chikalata chochokera ku bungwe la National Registration Bureau NRB chakuti munthu yodi ndi nzika. Izi akuzika kwa madelegate awo amene akufunika kupita ku chisankho cha chipanicho mkuja lomweli. Now one wonders kuti what does the DPP stand for? Pamene ameke akunena kuti odzavota akhale munthu amene ndi chiphaso chaunzika, iwo akuti ife tikutsutsana ndi zimenezi ndipo mukakamira zimenezi tipita ku khoti. Pamene chipani chawo chikufuna kupita ku convention akunena kuti delegate opita ku convention ya chipani chawo cha DPP icho akaonetse chiphaso chaunzika kuti akamuvomere kulowa ndi kuvota nawo. Apo bisa akalowa kapena akhale ndi chikalata cha NRB. Ndipo pompano pamene akuluakulu ena a DPP yomweyo anapereka ndalama kwa ena mwa omenyera ufulu kuti achite zionetsero zotsutsana ndi bungwe la chisankho komanso bungwe la zakalembera mdziko muno lonena kuti chiphaso chaunzika chikhale mbali imodzi ya zinthu zoyenera kuti munthu akavote nawo. Now the question is, what does the DPP stand for? Mmene nkhani tikuyikamba pa group iyi ya ma CSO leaders, munthu akhoza kuona ngati mwina timadana nayo DPP. Now I want to state this. Anthu amene ali ku DPP ndi abale athu eni ena ndazisweni athu sangati kane oloita khala kuti tavezeka ndi mulandu wa mtundu wanji sangakane avomera ubalewo akana mulanduwo. Ndiye tikamayankhula zinthu ena amaona ngati we hate DPP kapena timafuna kuti DPP anthu onse akakhale kumaula. No, we cannot wish our brothers such a bad luck. Chimene timafuna kunena nchona kuti DPP should learn to be democratic, non-regionalistic and non-tribalistic muzochita zawo. Kodi amafuna kutanthauza chani pomaopseza mabungwe amene wawa ameki ndi NRB? Akufuna kutanthauza chani mmene akuopseza pogwiritsa ntchito kumalipira ma activist ndi zinthu zina kuti zisokoneze ntchito yakalembera? Mukhoza kupeza kuti ku DPP ko zikulula kuti ku DPP ko kuli magawo awiri.
kuli gawo la anthu ozindikira amene akuyendetsa convention yawo, amene akudziwa kuti chizindikiro cha munthu okalowa kuti ndi Malawi akuyenera kukhala ndi chiphaso cha NRB. Ndiye kuli gawo la anthu amavuvu ongofuna kusokoneza, amene akulimbana ndi meki komanso NRB kunena kuti chiphaso nchinthu chosafunika pa chisankho. Nawo mukaziyang'ana zinthuzi tikhoza kupempha kuti ma-activist pa gurupu pa komanso anthu onse akufuna kwabwino akuyenera kuthandizira to some sense mungulu la anthu amene sakuyendetsa nawo convention ya DPP, chifukwa zaonetsa tsopano kuti komiti imene ikuyendetsa convention ya DPP ndi anthu ozindikira amene akudziwa ubwino wa chiphaso, koma komiti imene imangopanga za ndale zomayang'ana chisankho cha dziko, imene ikuyang'ana chisankho cha 2025 ndiye anthu ongofuna phokoso, anthu osokoneza amene safunira zabwino dziko lawo. Mwachidule ndingophunzitsa mtundu wa Malawi, kodi nchifukwa chani kuli kofunika kuti chiphaso cha unzika chizigwiritsidwa ntchito pa chisankho? Chiphaso chija ndi chofunikira chifukwa 1 chimaulula kuti munthuyo anabadwa chaka chiti, anabadwira kuti, ndipo chinene ngati zakazo zili zomuyenereza munthuyo kuti akavote nawo. Chachiwiri, chiphasochi chimaulula kuti munthuyo ndi Malawidwi kapena ayi. Tsopano tikamayang'ana chisankho, ndondomeko ikhayo yothandiza kuti chisankho sichingaberedwe m'dziko la Malawi ikuyenera kukhala yakuti munthu amene akuvotayo ndi Malawi amene umboni wake ndoti ali ndi chiphaso cha dziko lathu lino. Ndiye chimenecho DPP ikuti asiri kuchifuna. Koma amene akupita ku convention yawo mwachiona chikalata chimene asayina na Malomba akuti munthu akhale ndi chiphaso cha unzika. You can see kuti ndi babulo basi, chisokonekero basi, babulo chisokonekero. We wish a DPP convention yopambana, koma tikanapempha kuti nzeru zimene zawabwereramo mmene akupita ku convention zokhudzana ndi kufunika kwa chiphaso cha unzika zikhale nzeru zomwezo zimene ziwabwereremo pamene tikupita ku chisankho 2025, zowaululira kufunika kokhala ndi munthu ndi chiphaso cha unzika. Mukhoza kuona kuti convention ndi anthu 2000, about 2600 people amene ndi madelegate achipani cha DPP. Koma apempha kuti pakufunika chiphaso cha unzika. How about chisankho cha 2025 chimene chidzakhudza anthu over 3 million? Chifukwa anthu akulembetsa, anthu alembetsa, anthu over 3 million akudzalembetsa. Sikoyenera kodi kufunsa chiphaso munthu amene akuchokera ku Nsanje kuti kodi iwe ku Nsanjeku wanadi ndi wakumalaka kwapoma iwe wana kuti ndi wakumulanje, ndizona ndi wakumulanje kapena kutsidya ku Miranje ku Mozambique. Zonsezo choula chake ndi chiphaso cha unzika. Kodi akamanena kuti sakufuna chiphaso cha unzika kudzagwira ntchito pa nthawi ya chisankho, akufuna kutanthauza kuti apeza anthu ena kapena akumiranje kwatiye muthalika ku Mozambique, kapena apeza anthu ena akutsidya osati akwamalaka amene akufuna kudzaona mizira ngati ndi aku Malawi, kapena apeza anthu ena tikadutsa ku Chiponde ku Mpapa uko kumachinga amene akufuna kuwagwiritsa ntchito kuti adzaona mizira kuti ndi Amalawi, asala Amalawi chongofuna kuti adzawinitsa DPP. Tsopano tipitilize kuyankhula NRB. Musasinthe maganizo pakalembera wanu, pitirizani kulemba nzika za dziko lino. Tikulangizaniso inu AMEC, Malawi Electoral Commission. Mumayamba dzina lanu ndi kuti Malawi Electoral Commission chifukwa chakuti inuyo mukuyang'anira zisankho za anthu a dziko la Malawi. Now criteria, njira yokhayo imene ndi yovomerezeka pa dziko lonse lapansi imene idzanene kuti chisankho chimene chimwachita is fair and credible, ndiona kuti mudzaonetsetsa kuti aliyense akuponya voti ndi Malawi. Chokhacho choulula kuti munthu ndi Malawi si chikalata chakuchipatala, si chikalata chakumtukula pakhomo, si khadi ya TNM kapena Airtel, ndi chiphaso cha unzika chimene kholo la munthu, amfumu a munthu, ahedi apa skulu yapafupi ndi munthu amakhala atachitira umboni kunena kuti uyu ndi nzika ya Malawi, ndi obadwira mudzi wakuti, amfumu achitira umboni ndi awa, bambo ake ndi mayi ake amakhala kwakuti, achitira umboni kuti iye anabadwa chaka chakuti. Zimenezo ino AMEC tikamakamba za free and fair election and credible one zimayenera kuyimira izi. Choncho ngati a DPP akunena dizoona kuti apita ku court,
some of us as concerned and interested parties will join that case kukhala mbali yonena kuti ndikuyenera kuti chiphaso cha unzika chigwiritsidwe ntchito ngati ndondomeko yodziwira kuti akuvotayo ndi Malawi kapena ayi. Sitikufuna maburundi kapena anthu obwera kapena anthu otupitidwa ku Mozambique adzatenge nawo gawo pa chisankhochi monga mmene ena akufunira. Ayi, sitikufuna zimenezo. So DPP azitolere akhale pansi ndikukhulupirira kuti kumatchula za ku khotiko si njuga ya anthu ena aku DPP amene akungofuna kumabandalama za kuchipanicho mu dzina loti akukazungulira kapena maalawansi opita ku khoti, because kwachuluka atsizina ntole ku chipani cha DPP amene akhoza kumanama pongofuna kuti ndalama zituluke akudziwa kale kuti there is no winnable case, this case is dead upon arrival. Kumakhoti uko akabwera DPP ife tibwera nawo kudzayimira mbali yodandaulidwayo kunena kuti tipange justify why it is very important to use a national identification card as a supplementary means to identify those people who are coming to register and vote for 2025 general elections. Congratulations ku committee ya convention ya DPP on this one, kuti mwavomereza kuti njira yofunikira kwambiri ndi yakuti chiphaso cha unzika chisatsale ku nyumba amene munthu akuvota. Zikomo kwambiri.